Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэри чэппиэр күн киэһэ быһа эпииргэ үлэтин саҕалыыр. Дьон киин сиргэ көһүүтүнэн тыа хаһаайыстыбатын табаарын оҥорон таһаарыы көрдөрүүлэрэ түстэр түһэн иһиилэриттэн оскуола уонна балыыһа курдук нэһилиэк тыын суолталаах тэрилтэлэригэр үлэһит тиийбэт буолбутуттан оҕо төрөөһүнэ намтааһыныттан дыссаат уонна оскуола оҕото биллэрдик аҕыйаһыныттан тыа иһигэр уустук күн-дьыл үүннэ. Ол эрээри кэнники кэмҥэ өй-санаа уларыйан эрэрэ көстөр. Тыа иһигэр төрөөбүт дойдуга тардыһыы, интэриэс күүһүрүөхчэ. Холобур, Дьокуускай тулатынааҕы улуустарга, нэһилиэктэргэ аспаал суол оҥоһуллан, айылҕа күөх төлөнө киирэн, үлэлииргэ, олорорго табыгастаах условия тэриллибитэ төһүү буолар. Тэҥнээн көрдөххө, итинник сиргэ ыччат, эдэр ыал үгүс буолар. Улуустарга, нэһилиэктэргэ эдэр дьон үлэлии кэлэллэригэр сөптөөх условия тэрийэн, манна дьону олохсутарга, саҥа агротехнологияны туһанарга, үлэ миэстэтин тэрийэргэ, тыа сирин сарсыҥҥытын торумнуурга саҥалыы дьаһаныахтаахпыт. Оннук көрүүлээх ыччат үөскүөн наада, онон тыа иһигэр көлүөнэ ситимин, төрүт дьарыгы салгыыр эдэр ыал, ыччат олохсуйара кэм ирдэбилэ буолла. Тыа сирэ уонна ыччат ким аһыыр астаах, ол көмүскэллээх диэн этиигэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрбитин биһиги туһаайабыт. Өрүү буоларын курдук быһа эпииргэ үлэлиибит, онон бүгүҥҥү биэриигэ, бүгүҥҥү тиэмэҕэ этиилээх ханаалаах, баҕа санаалаах буолларгыт тэрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. Түөрдүн 2 38 97 уонна 8 94 279 22 62. Бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар тыа иһигэр олохсуйан олорор төрүт хаһаайыстыбаны тэринэн үлэлэтэр биһиги эдэр ыччаттарын ыҥырдыбыт. Онон чаас устата биһиги бүгүн үгүһү кэпсэтиэхпит, санаа тастыһыахпыт. Онон бииргэ буолуҥ, сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Студияҕа бүгүн ыҥырыллан кэллилэр биһиги ыалдьыттарбыт Айталина Ивановна Васильева, Хаҥалас улууһун бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин баһылыга. Үтүөкэһиннэ. Иван Васильевич Степанов микрополис кэлэр кэм территориятын бырайыагын ааптара уонна көҕүлээччитэ. Күннэ Леонидовна Тимофеева, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет лабораториятын инженера, Чурапчы улууһун Соловьев нэһилиэгэр ыҥырыаннан дьарыктанар. Үтүөкэһэ. Михаил Иванович Масаха, Роман Гаврильевич Васильев аатынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун кыраайы үөрэтэр түмэл салайааччыта, улуус сэбиэтин дьокутаата. Үтүөкэһэн. Константин Николаевич Сосоев, урбаанньыт, консультант, Степан Степанович Терешкин, Нам улууһун Бартыһаан нэһилиэгин олохтооҕо, фермер, уонна Вера Андреевна Ендреева, Хаҥалас улууһун бастакы Дьөппөн нэһилиэгин олохтооҕо, бааһынай хаһаайыстыба баһылыга. Бу көрүтүгэр эҕэрдэ. Бүгүн отто студияҕа дьоҥҥо-сэргэҕэ ырдатаары, кэпсээри, ана атастаһаары бүгүн ыҥырыллан кэллигит, онон атах тапсыларын үчүгэй баатык сиһили кэпсиэххэҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Дьэ, ыччаты тыаһыргар олохсутуу бу биллэн турар биир сытыы вопрос. Манна оттон эһиги тус бэйэҕит туох көрүүлээххитий? Тыаҕа быһа холоон нэһилиэнньэ 30% кэриҥэ киһи олорор диибит. Ыччаты тыаһыргар интэриэстииргэ, олохсутарга туох ордук тиийбэт уонна туох наада дии саныгыт? Инньэ хас биирдии бэйэҕит санааҕытын бука диэн үллэстиҥ эрэ. Айтылдыбай таҕы. Аха, то биһиги бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэр Булгунньахтаах уонна Тойон Арыы сэлиэнньэтэ киирэр. Булгунньахтаахха дылы куораттан 110 километр арыттаахха асфальт суол тиийэн турар, дьиэлэр бары гаастаахтар, оннуттан өрүс кытыытыгар турар буолан кэрэ айылҕалаах дойдуга олоробут диэн бэйэбит наһаа махтанабыт, киэн туттабыт. Оннуттан бу үлэбит түмүгүнэн бүтэһик түөрт сылга биһиэхэ эдэр ыччат кэлэн олохсуйара элбээн турар. Сылга уонтан тахха эдэр ыччат үлэлии-хамныы кэлэллэр араас улуустартан, куораттартан. Оннуттан манна биир сүрүнэ диэн анализ оҥорон көрбүппүт. Бэйэбит оҕолорбут кинилэри кытта сыһыан онно да иитии баар буоллаҕына төҥнөн олохсуйар туохтара хаачыстыбалара үрдүүр диэххэ наада. Оннуттан мин бэйэм туох диэн өйдөбүллээхпин. Оҕону кытта оҕо эрдэҕиттэн иһин биир үлэлээ үлэ барыан наада, комплекснай буолуон наада. Онно дьаһалта да буоллун, дьиэ кэргэн, оҕо уһуйаана, оскуола бары бииргэ көмөлөөммүт. Бу кини оҕо оҕо сааһыттан нэһилиэгэр туһалаах уонна тугу эрэ уларытар кыахтаахпын диэн өйдөбүллээх буоллаҕына, кини хайаан даҕаны дойдутугар төҥнөн кэлэр диэн ханалаах. Сөп, дьэрэ Степан Степановичтан туох диэханыгын? Ыччатын тиристиргэ, тыаһыргар тардарга туох тиийбэти, туох наада диэханыгын? Оттон бэйэм эмиэ бастаан элбэх эргэ үлэлии сылдьыбытым. Тутуунан да буоллун, бюджет тэрилтэлэринэн да буоллун. Ону маннык киһи олорон саныырыгар бу туох кэнниттэн били бу үлэлии үлэлиин хамныгын ол кэнниттэн бэйэн бу үлэҕиттэн эмискэ тохтоон хааллаххына, или ол таксилыы сылдьан массыынан туора буолуо. Очаан олох бу аһыы олорор хаччын уох буолан хаалар, били кэлэр туохтарын. Ону кэнники бу ханаан баран бу дэриэбинэ таххан уопсайынан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан үлэлээбит киһитин уже хасыҥҥар бу уже хас да сыл кэлэн уже вперед тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан булаха уже аһылыгын тугун барыта баар буолуо уже дьонноргор да оҕолоргор даҕаны дьэ. Онтон ити тыа хаһаайыстыбатыгар дэриэбинэ эдэр ыччаты эссе тардыы тугунан хайаатаххына тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыарааһын боппуруоһугар итиннэ ынырык элбэх нюанстардаах. Билигин наһаа элбэх мин тута кистэр буолбатах дьэ. Бу социальнай хаччынырык элбэх. Били туох кэннэрэ. Оо хаччыта да буоллун. Ити онтон маттан наһаа элбэх хаччы көрүллэр буолла. Урут аха пособие. Урут урут инник хуата. Олох кыра этэ. Оо хаччыта бэйэ бары билэргит буолу. Аайа балтараа тыһыынча, 2 тыһыынча инник курдук этэ. Онтон билигин буллаан даже, например, бу семья олорор буллаа дии. Икки семья, это биир семья онно арас даже оо хаччытын элбэх алаарлар арасы арасы түгэннэри кытта бааллар этэ. Ити ити бары итиннэ пособие охтааллар эбитэ. Уонна ити дэриэбинэ ол иһин бу тыа хаһаайыстыбатын хайыырга олох утопия дииллэр. Дьон уонна ити дьонноро даҕаны били көрөллөр харахтарынан били төрөппүттэрин олох үүт хаччытын вовремя биэрбэттэр. Үүт аналиһа ветеринарскай услуганнары кыарахан дииллэр. Онтон Бу самом деле үчүгэйдик үлэлээн хамнаан бу оборокка таҕыстаххына, бу үүт туттаран эт, эт атыылаан хайаан таҕыстаххына бюджетниктартан быдан элбэх хамнастаах буолан тахаан. Ону ол оннуга хайырга бу, например, баһылыктар, дэриэбинэ баһылыктара бааллар дэ. Ити бу кыыс сөпкө этэр. Итиннэ буллаана дэриэбинэ, например, баһылыга, оскуола туох барыта бу биирдии КФХ-ны киһи хайдах даҕаны маннык барыларын маннык тоторбоккун. Дигинэн кооперациянан билиҥҥи үйэҕэ барыахха наада. Бу, например, ол кооперация бу хаһаайыстыбалары баһылык буоллун, туох буоллун бары барытын көрөн ол кооперация холбоон били тыа хаһаайыстыбата ынырык элбэх көмө бар. Ынырык элбэх бар. Тугуна хайаатаххына сорох дьоннор билбэттэр бу даже эдэр бу үлэлии сылдьар бааһынайдар кытта билбэттэр сорохтор. Специалистэрин кытта үчүгэйдик билсибэттэр да хайдах түчэ. Ону ити Минсельхоз программатынан хайаатаххына киһи хайдах баар эн били баҕа санаалаах үлэлиир дэриэбинэҕин сайыннаран дальше хайыр буоллаххына адьахха элбэх көмө бар. Мин бэйэм оннук хаҕалаабытым. Семейный фермер ылбытым. Онтон бу быйыл иккиспин ыллым. Уустарарга ити кормовой базам туга уута суох үөһэ бааһыналарым. Ол иһин аллараа сиргэ өрүс кытыыты бааһыналарга уустарардаах уустарар ылыахтаахпын. Өп инньэ сиһилии тохтуохпут. Вера Андреевна тохтуохныгын. Оттон биһи бэйэбит нэһилиэкпитин ылан тэҥнээн көрдөххүнэ дии биһиги Хаҥалас улууһун илин эҥэр өттүгэр олоробут. Өрүс уҥуор олоробут дии. Ол онно биһиги билигин сүрүн кыһалҕабыт туох газификация диэн газпыт, отоплениебыт, котельнайбыт суох. Нэһилиэк аҥарыгар баар, нэһилиэк аҥарыгар суох диэбит курдук дии. Аха, онон эдэр ыччат биһиги дэриэбинэ дигинэн бааллар, кэлэллэр. Кэлэннэр үлэлииллэр, биһи нэһилиэкпит активнай, бар туохха бар күрэххэ барыта кытталлар. Онно эдэр ыччаттар, эдэр специалистар кэлэллэр. Ол кэлбиттэрин биһиэхэ туга условиябыт суох итиибит киэнэ. Например, газпыт суох, котельнайдарбыт эмиэ сүрүн проблема, кыайбат. Оттон сүрүн туохпут онно. Олорор условия. Олорор условия суох, аха. Өп, Михаил Иванович. Мэхээс тихапта. Мэхээс. Ити тула күнү быһа дэлэбэй диэхпин эптиэ кытык туох кыалга бар. Онто сүрүнэ буоллаҕына өйдөбүлгэ хатар диэн Барыта киһи өйдөбүлүгэр бу туораттан көрөн өйдөөтөххүнэ барыта холкутук барыа диэн сөп. Холобура ылан көрдөхүн биһи ыччаттар хаһыыбытый. Эдэр ыччат туһунан кэпсэбитти. Бу хаха эрэ бар кыһалҕа буолбатах бу Россия барыта бар кыһалҕа. Ыччаты хайдах эмитэ бу продовольственной безопасность диэн өйдөбүлгэ сыһыарыы уонна ону хаҥатарга оттон бу опыт хаалларыы диэн буоллаҕа дии. Ону бу хаха эрэ би саха дьонун сэргэтин даҕан көрүөххүн. 500 тыһыынча киибит диэбит кыым хаһыакка бигэргэтэммитибинэ. Онтон ыччата төһө буолуй? Мин холобура төрөппүттэрим икки түттэн алтылы хэттили бигэ төрөппүттэр. Онтон мин ийэм биһитини үс буолан төрөтөр. Тоҕуну сылларга. Ол кэнтэн оҕо төрөһөн аччаан хаалар. Билигин саамай үлэлиэхтээх дьоннор 85, тире бу икки тыһыынча сыллардаах халды, онно олус аҕайах ыччат бар. Ол ыччат биһиги ыдьабыт. Биһиги ыдьабыт уонна Омук кэскилин эппиэтинэһэ биһиэхэ сытар, ыччаттарга. Ол ону өйдүөхпүтүн наада диэн хайыыбын сөп. Тоҕо диэтэр ыччаты өрүүтүн кыаммат-түгэммэт курдук көрө сатыыбыт. Поддержка молодежи, поддержка ыччаттары. Манна өйүүбүт, онно өйүүбүт. Дьиэтин тутан биэриэххэ, хайыахха наада, ону хайыахха наада. Эмиэ ити маарын эппикин субсидия босхо хаччыга үөрэнэн халаан курдук. Ону өйбүтүн уратан, холобура биһи улуу убайдарбыт бу республика төрүттээбит саастара хасыт. Биһиттэн номнуо эдэр ыччаттар этэ буоллаҕа дии. Ол иһин омук тугун эппиэтинэн ылынар күн бүгүҥҥэттэн биһиги кыаммат түгэммэт дьон буолбатахпыт, биһиги наоборот көмөлөһөр дьон буолуохпутун наада диэн саҥаны толкуйдаан араас опыттары киллэрэммит бэйэбит эппиэтинэн ыламмыт үлэлиэхпитин наада дии саныыбын. Ол онтон бу тыаҕа таххан бу нэһилиэги холобура Булгунньахтааҕы бу Айталин таххан бэйэтэ ыччат буолар. Сахан отутун буола да. Отута буола илик Айталина. Бэйэтэ эдэр ыччат уонна кини тиэн сайыннарбатах ким да сайыннарбат Булгунньахтааҕы. Ол иһин хас биирдии нэһилиэк ыччата бары тарбахха баттана. Бары тарбахха баттанабыт уонна бары таххан үлэлээтэхпитинэ биһи оҥордохпут, биһи оҥорботохпутуна ким да оҥорбот, биһи оҥорботохпутуна биһи нэһилиэкпит өтөхсүйэр диэн өйдөбүл тиийэн наада. Бу сотору кэминэ. Билигин хас кырдьаҕас хаалла холобура дии. Эти 30 барыһын диэн эппитин дии. Эти 90 барыһыны кырдьаҕастар буолуо үксэ. Уонна бары бюджетка олорор үлэһиттэр. Холобура үксэ. Ол иһин ити өйдөбүлү олох төрдүттэн уларытыахпытын наада. Анаан-минээн бу өйдөбүлтэн дьаһанып. Салгыы сүрэтэн иһиэхпит да. Итини курдук. Билигин биһи күндү көрөөччүлэрбит тохтобулга барыахпыт. Онон бииргэ өссө мүнүүтэ бар диэтилэр. Айталина күндү эн ханаан истиэххэ. Оттон билин аха олох хайдан иһэр да бары куоракка олоруохтарын баҕараллар, удобствоҕа баҕараллар да ол гынан баран бары оттон били кыра эрдэхпититтэн аха сыыһа өйдөбүл киирэн хаалбыт сөп. Аха биһи төрөппүттэрбит үчүгэйдик үөрэн, куоракка барыаҕын, үчүгэйдик үөрэннэххинэ тэрилтэҕэ үлэлиэҕин диэбит курдук дии. Ити өйдөбүлү аха олох төрдүттэн уларыттахха сатаныы. Очутугар иитии. Иитии баар аха уонна туусенан дэриэбинэҕэ араас хайысха барыта баар була. Эбиһэт сүөһү көрүөхтээхпин эрэ диэн буолбатах буллаҕа дии. Сылгы сүөһү эрэ диэн буолбатах, кормопроизводство буоллун, сир аһа буоллун, бу мин холобура ыҥыры иитэн дьарыктанабын. Инник холобура арый даҕаны сүөһүттэн туохтан даҕаны ураты соҕус эмиэ хайысхалар бааллар диэн. Тохтобулга барабыт, бииргэ буолуҥ, үгүһү кэпсиэхпит өссө кэлэр түһүмэхтэргэ, онон ыраатымаҥ тэйимэҥ. Тыа сирэ уонна ыччат ким аһыыр астаах ол көмүскэллээх диэн бүгүҥҥү биэрибитин бу тиэмэҕэ туһаайан олоробут. Тыа сиригэр олохсуйан олорор, төрүт дьарыгынан дьарыктанар көхтөөх, көрүүлээх бүгүн биһиги ыччаттары студиябытыгар ыҥыран олоробут. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бастакы түһүмэххэ биһиги ыйыты турбуппут, ыччаты тыа сиригэр интириэстииргэ олохсутарга ордук туох тиийбэтий диэн, маныаха оттон үгүстэр санааҕытын эттигит, атыттар туох этиилээххит, ханаалааххыт? Иван Баҕалыст. То бастатан туран өйдүөххэ наада эдэр киһи, эдэр дьон туох баҕалаахтарый диэн. Кинилэр олохторо биир бөһүөлэгинэн эрэ буолбатах, тас били эйгэ эмиэ дьайар буолла дии. Ол же Дьокуускай куоракка кэлэллэр, аймахтара сылдьаллар, интернет нөҥүө атын дьон олоҕун көрөллөр, ону астыналлар. Онно бу эппиттэрин курдук маннык проблема бар диэн. Дьон тыа сиригэр оҕолорун оҕолоругар үчүгэйи баҕараннар Дьокуускайга баран үчүгэйдик үөрэнэҥҥин, олоҕуҥун үчүгэй булаҥҥын салгыы олоруоххун наада диэн. Ол оннук программа, конечно, мэһэйдиир диэхнибин. Ону үчүгэйдик кэпсиэххэ наада, көрдөрүөххэ наада бу Маасаха Мэхээс курдук блогердар баар буоллахтарына дьэ кырдьык интерес баар буолуохтаах. Уонна то биһи испитигэр быһаарыахтаахпыт уопсайынан тыа сирин сайыннарар дьоннор ханнык эдэр дьону ыҥырабытый диэн. 25 саастаахта. Били университекка, училищеҕа, колледжка үөрэнэн бүппүт оҕолор кэлэллэр дуу, эбэтэр ыал буолан баран специалистар кэлэллэр дуу, хас саастаахтар? 30-таах буолаллар дуу, 35-тээх буолаллар дуу, 40 саастаах буолаллар дуу. Ити вопроска биһи биир үчүгэй баайтык алтыһар табаарыспын кытта толкуйдаабыппыт. Сэмэн Сэмэнэп, Бэрдьигэстээх олохтооҕо. Кинилиин туох диэн санаа кэлбиппит. Ити тыа сиригэр эдэр киһи олохсуй Олохсуйуон иннинэ улахан куоракка, Дьокуускайга буоллун, атын да сирдэргэ хайдыахтаах. Опыт ылыахтаах уонна бэйэтин ис баҕарарын, баҕа санаатын толоруохтаах. Нуччалыы эттэххэ самореализуйся гыныахтаах. Баайта хынньаныахтаах, бэлэм атаарыахтаах. Ол кэнниттэн дьэ толкуйданан баран төннөн кэлэригэр уже туох буолар бу, бэлэм буолар. Ол аата где-то 35 кэнниттэн точно 38 даже тердон или тердоннарын ааһан баран. Ол иһин тыа иһигэр дьинээхтии бөһүөлэккэ туһалаах дьоннор кэлиэхтээхтэр. Экономикаҕа туһалаах дьоннор уонна биэлэрэ урбаанньыт иҥ буоллахтарына или тыа хаһаайыстыбата үлэлиир дьоннор буоллахтарына үчүгэй. Уонна өссө Бэлэм идэлэрин баһылаабыт специалист. Ага, ну, то, конечно же, условия. Условия это на тустаах кэсэтэр ини. Хөп, Константин. Тиийбэт диэн. Оттон үөрэхпин бүтэрэн баран дэриэбинэбэр таҕыстаам дии, Хаҥалас Төхтүрүгэр. Онно администрация үлэлээбитим. Онно бу 10 сыл буолла онно олорон. Онно оттон опыттан эттэххэ, аты эргэн ситим аспытым киинден. Төхтүргэ Өктөмҥө онно Чапаевка аһыллан үлэлии сылдьабыт. Онно эти опыттан эттэххэ туох киһи бизнес оҥорон хэптэн дэримнэ. Баҕалаах киһи иһин биир быс туох булан оҥорон хэп үлэлиэн хэптэн. Онно элбэх табаарыстарбын ыҥыртаан онно иһин үлэлээппит. Онно кыаллар боппуруос эбиттэн көрбүтүм. Онно тон ол кэнниттэн билигин бу куоракка туох аспыппыт духовный центр. Киһи били өйүн санаатын кытта үлэлиир. Ол онно били бэйэтин эффективноһын көтөҕүөн наада сыалларын ситиһэригэр Ол өттүтүгэр билин киирэн бу консультант курдук үлэлии сылдьабын. Ото туох диэн мин көрүүбэр дии. Онно ити биир основной вопрос бу тыа хаһаайыстыбатыгар холобура администрация үлэлии сылдьан били маннык иһин бир дэриэбинэҕэ тардыһыылаах буолан таҕыстаҕым дии. Ол онно били маҕаһыын аһарбытыгар бу продукция киирбэт этэ. Бу местный бааллар буллаа дии. Онно хайдара били докумуон өттүнэн кыччатан, хайдара чэпчэтэн били атлаһын баҕалаах дьонно бааллар баһын бир маҕаһыын центрга олорор булла. Ити өттүтүөриин буллаҕына холобура ити экономика хайдарыгар көмө буолуо этэ. Онтон ити именно дьон бу ыччат таххарыгар именно бу дэриэбинэ сыаннаһа көтөҕүллүөн наада. Онно ол туһунан элбэхтэ маннык кэпсиэхтэрин наада. Холобура биһи куоракка эмиэ олорон көрдөхпүт диэн дьиэ кэргэнинэн. Онно разницатын онно бэйэбит көрдөхпүт дии. Бу дэриэбинэҕэ холобура сибэһи алгын киэҥ-куоҥ оҕолор да улааталларыгар үчүгэй бэйэбит оннук жуулаатахпыт дии. Вот. Ото туох диэн холобура өй-санаа уларыйыахтаах диэн уонна киһи сахатан хаан уһуктуохтаах диэн эһиги тус бэҕэтимэ эһэбилэр булуохтаах ити. Ол тугу эрэ киирдэҕинэ эрэ барабын диэн били интэриэстиир буолбакка эрэ. Инньэ холобура хайда киһи санаата уларыйыахтаах ис иһиттэн. Бытта. Инньэ эһи көрүүгүт хайдаай? Мин араас дойдуну бартын ото бартын буолла олорон кэллим. Турцияҕа киһи олорбутум, сыл аҥара Киргизия олоро сылдьыбытым, Дьокуускай да куоракка олорон баран билин это Майаны да киһи дэриэбинэ диир ыарахан улахан нэһилиэк буолла дии. Онно таххан олорон бу туох диэххэ орто статистиканан көрдөххүнэ олоҕум аҥарын олордум. Олоҕум икки саҥара хааллаҕа диэп. Онно өйдөнөн кэлэн ити барыта биир ситимнээх эбит. Хөп биһиги кэлэр көлүөнэ иитэ иитиэхтээхпит диэн. Бу киһи генетически туга буоллаҕа дии, сыала-соруга уонна биһи омукпут бу кэлэр кэскили үүнэн таһаарыахтаахпыт диэн. Ону ол таһаарарбыт буоллаҕына, холобура өйдөбүлгэ барыта эбиллэн иһэр, эбиллэн иһэр уонна мин билигин аска тиийэн хаалдым. Бу биһиги аспытыттан олус тутулуктаах эбит диэн. Ол астан сылтаан бу доруобай оҕобун доруобай аһынан аһатыахпын наада эбит диэн кэнэҕэски кэнчээри ыччатым миэнэ туох буолуон диэн. Холобура ылан көрдөххүнэ мин оскуола артахпына били ОВС диэн барды билин ыарыы оҕолорго оскуолаҕа билин ахсааннаах элбэх оҕо ыалдьар хөп. Онтон мин оскуолаҕа үөрэнэн хаҕана биэс оскуолата биир донук оҕо уһугут. Холобура. Мин ана классе параллельный класска уһугата. Онтон билигин чахчы оннук бар диэбит да. Ону тухтан дьаһаныгы холобура барыта биир килимтэн буолуо дуо эбэтэр бу 90 сыллар кэннэ Союз эстибитин кэннэ экспортнай импортнай продукталар кэлэннэр ду. Ди? Ити аспыттан устулуктаах барыта олар бу билигин ону туһулун сөп холобура эн маҕаһыыҥҥар хас барыган кэлии продуктаны. Ди? Барыта кэлии продуктардан олоробут. Уонна ити вопроска холобура бэйэбит туохпут тоһуох эбит диэн өйдөбүл үөскээн хаалар. Бэйэбит тугу да оҥорон атлаабат эбиппит диэн. Тоҕуон сылларга эдэр өйдүү буолаххыт мин оҕо өйдөөбөппүн хөп. Орайр онно бартер диэн үөскүү дии. Бартер диэн билигин блогердер биһи туттар тылларбыт хөп. Бартер диэн атастаһыы. Хаччы буолан хаалла дии ким туохтааҕынан диэн. Ким тугу оҥорору, ким тугу атастаһары диэн. Билигин холобура бюджеты ылан истэххинэ, хаха эрин киэнин хэп, холобура интэбин хэп, туга да ыстаабытый. Киһи токкуйдуур токкуйа дии. Хаха эрин холобура туспа киһи курдук ыллахпытына, аан дойдуга саха эрэ тугунан ыстаһарый? Оҥорон таһаар бородууксуйабыт улахан суох. Ону ити инньэ өйөбүлгэ анаан бюджет күүскэ үлэлиир. Ити тыа хаһаайыстыба министерствота итиннэ олус күүскэ хаччыгар. Ону буоллаҕына ол ону биһиги туһанаммыт сөпкө тайанаммыт, ол онтон үттэнэммит экспортка бараммыт биһиги атыстаһар холобура мүөттээх буолуохпутун наада. Аан дойдуга хаам үчүгэй мүөттээх диэн. Уонна биһиги холобура бюджеттан хайдах эмитэ элбэх субсидияны ылан бэйэбитигэр иҥэриммит киһи диэн токуйдаабакка, биһиги Сахабыт сиригэр төһө элбэх бюджети киллэриэхпитий диэн токуйдуохха наада. Бу 400 миллиардпытын, 500 миллиардпытын биһиги хайдах өссө хаҥатан биэрэбитий диэн. Экономическай өттүнэн. Элбэх нолуок өттүнэн. Ити барыта биир туохха кутулла сылдьар, ол иһин киһи кыайан бу ыччат тоҕо тыаҕа олорботуй диэн боппуруоска эрэ оккуллубат. Арааһынай тугу барытын эрийэн кэлэн итинник өйдөбүлгэ тиийиэххэ. Ол иһин ити өйдөбүл уонна бу мин тугу гыныахпын сөбүй диэн киһи өйдөөтөҕүнэ бэйэм дьоммор, сахам дьонугар бэйэм республикабар уонна бэйэм кэлэр кэскилбэр хайдах гыныахпын наада диэн. Оннук өйдөбүлгэ ыйытыы кэллэҕинэ, онно хоруйа кэлиэҕэ киниэхэ тутатына. Күннэ өттөн ити ыҥырыаннан дьарыктанабын диэтиҥ дии. Ити туһунан кэпсээ эрэ. Хаһааҥҥыттан уонна туох сыалтан санааттан? Это 2021 сыллаахтан хаҕалаабытым. Эмиэ бу куорка игин олоро хатаан баран да декретка сылдьаммын толкуйдаан хайаабытым. Бу атын куораттар бэйэлэрэ мүөт оҥорон таһаараллар. Биһиэхэ хахабыт һэрин мүөтэ диэн хайдах хуоҕуй диэн. Мин олох билбэккэ эрэ хаҥалаабытым сөп. Мин хаха һэригэр мүөт оҥоһулларын билбэккэ да эрэ хаҥалаабытым сөп. Биир даҕаны ыҥырыы иитээччини билбэккэ бэйэм сыыһа-халты үттэнэн сыыһа бөҕөтүн оҥорон, сөпкө да тайанан, оннук дьарыктанан хаҕалаабытым уонна бу именно айылҕаҕа сылдьыахпын баҕарарбыттан, ити дойдубар сылдьыахпын баҕарарбыттан инник санааҕа кэлбитим. Уонна аты үчүгэй булаай, хибиэ салгыҥҥа сылдьаҕын, кыыллары кытта алтыһаҕын, онтукаан оҥорон таһаараҕын, дьоҥҥо үтүөнү оҥорон таһаарар булаан дии, эмтээҕи, битэмииннээҕи диэн буолар булаа дии. Уонна олох бу Хастаах да дьоҥу буоллун, ыччакка даҕаны олох хаамай сөптөөх дьарык биһиэхэ буолуон сөп хахаларга диэн сөп. Биһиэхэ онно бу айылҕабыт биһиэхэ биэрэ олорор олох сөп. Биһиэхэ ол кып-кылгас сайыммытыгар ол аата кып-кыра мүөтү биэрэр диэн буолбатах сөп. Биһиэхэ зато кып-кыра мүөт эрээри битэмиининэн ити атын дойдулар киэнин олох таһыччы баһыйар сөп. Онон буллаана бу быйыл былырыын бу конкурс бөҕөтүгэр кытынна саха сирин мүөтэ, кэрэхсэбил бөҕөтө, биһи мүөппүтүн атын дойдулар ылыахтарын наһаа баҕараллар. Ол гынан баран биһиэхэ билигин бу объеммут тиийбэт, ол иһин бу эдэр ыччат эмиэ ыҥырыам этэ олох свободная ниша диэн нууччалыы эттэххэ төһө да элбэх мүөт саха сиригэр оҥоһулуннаҕына атыыга бара турар, саха сиригэр туоллаҕына тас дойдулар көдьүү олороллор. Оннук уонна буллаана онтон арай мин бу олох эдэр ыччаппын холобура да семьялаахпын куоракка үлэлиибин тэрилтэҕэ ыллым даҕаны бу деревняҕа көһөн таххар эбиппин дойдубар туһалаах буолуохпун баҕарар эбиппин диэн олох хубу ойон ыллым да таххар буллахпына хайдах аҕалыыбыный Миэхэ ити вопрос наһаа олох маннык остро турар диэххэ наадалаах. Хэп холобура мин буллааны бу студенны ыртахпына дэриэбинэлэргэ, улуустарга үчүгэй баа программа кэлэ сылдьыбыта диэн өйдүүбүн сөп. Кластер диэн хэп. Онно буллаҕына бу мин били каникулга игин дэриэбинэҕэ тиийэбин, онно көрөбүн. Үт-үкчү дьиэлэр тутуллан тураллар. Манна бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанын диэн эдэр ыаллары ыҥырбыттар диэн. Кэлэн чөмөтүк үлэлии сылдьаллар. Көрөбүн, аа мин эмиэ бүтэрдэхпинэ дэриэбинэҕэ кэлэн маннык программаҕа киирсэрим дуу диэн диэн. Онтукайбыт суох буолан хаалбыта. Холобура билигин инник туох эрэ именно маннык эдэр ыччаты дьиэлиэххэ уотуохха наада дии саныыбын сөп. Ханнык эрэ бастатан туран аха дьиэлээх булаана кэлэр буллаҕа дии. Сөп. Ону олох 100% олох ол государство киниэхэ тутан биэриэхтээх диэн буолбатах буллаҕа дии. Бу холобура маннык үчүгэй баа маннык расчеттары оҥоруохха сөп Бу мүөт холобура да Доходун кини күһүн аралар. Августка сылга биирдэ эрэ хачайдыыбыт мүөтү һэ. Холобура бу кини сылга биирдэ дохуоттанар, онон тукатын 12 ыйга үллэрэр буллаҕа дии. Бу холобура кини дьиэтин саас туттан хаҕылыыр буллаҕына, киниэхэ кырдык отсрочка биэрэххин, күһүҥҥэттэн төлөөн хаҕылыыр, хин бит төлүүр буллаҕа дии. Гынан баран арыы удобный способынан киниэхэ били кыдьыктыы таххан баҕарарын курдук гына. Инник ханнык эрэ маннык индивидуальный подходтар. хайа эрэ өттүттэн эмиэ баар буоллахтарына үчүгэй курдук. Онтон буллаан эти туох поддержка бөҕөтө баар дигин дии Минсельхозтан холобура бу семейная ферма гран ыллым хайаатым дии. Мин холобура бу хаҥа дьарыктаныахпын баарын ынырык потенциаллаах ынырык олох умайа сылдьар ыччаппын. Ху бу таххар буллахпына мин холобура тиийэбин Минсельхозка мин бу жестко дьарыктаныахпын баарын мин хайдах аҕалыыбыный ханнык граҥҥа кыттабыный Хөп, эн кыттыах буллахына агростартапка кытын дииллэр, һэ? Эн онно икки трактордаах буолуохтааххын, биоһонгаа сирдээх буолуохтааххын, манныктаах буолуохтааххын, инниктаах буолуохтааххын. Ол биллэн турар эмиэ уох хаҥа аҕалыыр киһи. Хаҥа аҕалыыбын мин. Билигин биир тохтолго өрөхпүт доҕоттор, онтор киллиэхпит, бииргэ буолуҥ ыраатымаҥ тэймэ. Күндү көрөөччүлэрбит, Тыа сирэ уонна ыччат бу тиэмэҕэ бүгүн биһи биэрэбитин туһаайан олоробут, сэргээн көрө олорор буолуохтаахха диэн биһиги эрэнэбит. Бу түһүмэххэ эбэтэр кэлэр түһүмэхтэртэн биһиги эһиги харааларгытын студияҕа истиэхпитин сөп, онон эрийэ суруйа сылдьаарыҥ. Күннэ ити үчүгэй баатык бэйэҥ көрүүгүн бээхэн ааҕан эттин. Быт инньэ Айталина метрдээхин холобура ыччат уонна нэһилиэк бииргэ маннык хитимнээхтик үлэлиэхтээх диэн инньэ хайдаҕай холобура? Ото биһиги бэйэбит нэһилиэкпитигэр специалиспит баҕалаах киһиэхэ хайаан даҕаны дөкүмүөнүн толорорго отчетность буоллун, хайаан даҕаны күүс-көмө буолар. Оттон уонна Минсельхозка, Гентегростартапка, семейный фермерга защитаҕа куруук бэйэм киирсэммин эмиэ көмүскэһэбин. Оҕотохтуу ыыппакка дии. Оһуох буоллаҕа дии. Ону ити чааһыгар буллаҕына государствоттан кырдьык өҥөлөр бааллар. Дьиэ тутааһыныгар биһиэхэ «Моя Якутия» диэн программа баар, ону таһынан эдэр дьиэ кэргэн диэн баар, онно софинансированиеннан төһө оройуон элбэх хаччыны угар, оччо хаччыны кини ылыан сөптөөх диэн. Ону хомойуох иһин оттон бюджеттан сорох туохха укпаккалар били аҕыйах эдэр ыал хапсан хаалар. Ону таһынан бу былырыыҥҥаттан тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ чааһынай дьиэ тутарга диэн биһиэхэ иккис Малдьаарга Хаҥаласка пилотунан үс чааһынай дьиэ тутан биэрдилэр хаһаайыстыбаҕа ити өҥөннөн үлэлэһиэххэ наада. Уопсайынан отто ити условия тэрийээһинэ наада уонна бу перерыв кэмигэр үчүгэй баҕайытык кэпсэттибит. Нэһилиэккэ тыа иһигэр киһи бэйэ-бэйэни өйөһүөн наада, өйдөһүөн наада. Манна бу былаастан хаалаан оскуола буоллун, оҕо уһуйааны тиэрдэппиппит уонна дьон-сэргэ бэйэ-бэйэни өйдөһөр буоллаҕына, көмөлөһө сатыыр буоллаҕына, хим биир түмүк тахсар. Биир түрүпүөн истиэххэ студияҕа. Алло! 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 Үтүө кээнэн. Үтүө кээнэн. Уйбан Трантаев. Санааларбын этиим ээ. Өйүллэр да үчүгэйдик. Олтой үчүгэй иһиллэр. Истэбит. Дьэ бу бүгүҥҥү күннээххэ саамай тыын боппуруос эдэр ыччаттарга боппуруос күүскэ турда этэ. Мин саныахпынан тыа сирин сайдыытыгар эдэр ыччат бэйэтэ анаммыт буоллаҕына аһара үчүгэй этэ. Боппуруостар манныктар бастакытынан тыа сирин эдэр ыччаты сайыннарар буоллахпытына биһиги урукку курдук успутуулары эттэ. Тыа сиригэр успутуулары, тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаах били сөптөөх исписээлинэһи тэрийэр училищены да бүтэрийиэххэ наада этэ. Урук урук онон кыайбыттара этэ. Тыа сиригэр эдэр ыччатын успутууга мустар этэ. Ити бастакыта киинэ. Биирдиилээн ииннээн ити киһи кыайара сүрдээх уустуктардаах буолуон сөп этэ. Ити биир чүөчэ эттэ диэ. Тыраахтар оннук маннык туга элбэх буолар ымчыга соҕотох биир-икки киһи хайты кыаллыбат боппуруос этэ. Ол иһин эдэр ыччатын кооперациянан киириэн наада этэ. Тыа сиригэр. Тыа сиригэр кооперациянан эдэр ыччатын киирдэрэ тыа сиригэр элбэх үлэни оҥорор оҥорор балаһыанньата үгүс. Үсүһүнэн, продовольствиеҕа били сүөһү ахсаанынан буолбатах, сүөһүнү продовольствиетын продукциянан диэн буолла эттэ. Ити эмиэ хайа эрэ чааһа сөптөөх курдук гынан баран сүөһү ахсаана лаппа элбээтэҕинэ эрэ продукциян баар буолара чуолкай буоллаҕа дии эттэ. Ол иһин төрдүһүнэн эдэр ыччаттарга дополнительнай үлэнэн өссө эбии хааччыллар балаһыанньаларын тэрийиэххэ наада эттэ. Холобура кинилэр күүстээх бизнестээх буолуохтарын наада эттэ, бэйэлэрэ эттэ. Оччотугар буоллаҕына кинилэр тыа иһигэр сүөһү иитэллэригэр тирэхтээх буолуохтарын сөп. Иэн алыга хайдахтарый? Өп махтал Иван Ларитович. Ити тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар кырдьык хэптээх ити бүтэһик вопроска дополнительный диэн билигин агротуризм диэн хайысха хайдан эрэр. Фермердарга холобур бу билигин тиитэбэҕэ тиийэн бу оҕолор көрөллөр диэн хотоҥҥун үөрэнэллэр. Инник араас куораттан дьоннор кэлэннэр бу хайылыкка олорор дьонноругин кэлэн интириэһиргиир дьон. элбээтэ. Онуттан те отой хөпкө эмиэ этиллэр үөрэх чааһыгар туох диэн билим биһиэхэҕэ эдэр ыччаты көҕүтэргэ программа бөҕөтө баар. Земский доктор буолун туох буолун, но биһиги бэйэбит оҕолорбутугар үөрэҕинэн араас стипендиялары биэрэн целевое обучение оҥороммут нэһилиэккэ тардар эбээһинэс буолуон наада. Хөп Степан Тотяхны олор ди көрөччү санаатыгар. Тете Хевеске союз киһитэ буолла дьэ. Кини аатынан урукку Хевеске хойус туга хойус оҕолор буолла дьэ. Барытын союз иитэн аатын олордаа дьэ. Например, ити совхоһа боростуойду совхоһа этиэххэ дьэ. Совхозка буллаана совхоз союз бу барытын хапчааһын хэлээркэтин тугун барытын хайаан олордоо дьэ. Онтон билигин буллар рынок булла дьэ. Быдан атын туохтук аныгылы совхоз тэрийхана ити кооперация аны туох буллаана совхоз диэн кооперация булла дьэ аныгылы. Итиннэ буллар марын бастакы туохпар эппитим курдук бу дэриэбинэ бу баһылык именно баһылык күүскэ үлэлиэн наада кооперативы кытта оҕото курдук буолуон наада этин. Уонна ити Кооперация через барыта бу аттыгар ити мүөт буоллун, хаһаайыстыба буоллун дии сүөһү, сылгы туох чисто бары төгүрүччү ол кооперативтан бары ити совхоз курдук барытын көмөнү хайаан туох партия техника туох барытыгар короче ити дьиэ тутааһыныгар именно биирди бааһынай хаһаайыстыба диэн мин дьиэ туттуохпун баарабын бу үлэһиппэр инник инник көрүллүбэт уже билигин. Итиннэ барыта кооперация через эн конкурска кыттар булаханым администрация через заявка биэрэҥҥин проект оҥороҥҥунан квартал курдук оҥоруохтаахын дьиҥинэн барыта. Билигин барыта уларыйан иһэр. Онтон билигин бу туох өттүнэн өттүнэн тахына бу кооператив те арааһынай буолуо диэн, например, бу хамнас сыл аҥара кэлиэ уһуга, например, туох эрэ буолан хааллаҕына дьэ. Ол кооперативтан полностью бу чугас нэһилиэктэр бу переработкалаах ол дьон бу туохтарын кэннэр атыытын барытын ити хас биирдии КФХ баран атыылырыгар ити кыаллыбат. Туох ох били барытыттан мэһэй буолар били сертификатын аналиһын тугун барыта ол иһин барытын чисто барыта кооперация через барыахтаах этэ. Оччоҕуна олох Чисто барыта судургу буолар. Уонна эдэр эдэр ыччат ол кэлэригэр ити дьиэти дьиэтин-уотун просто ити совхоз тугунан администрация баһылык бары бииргэ үлэлээннэр ол туохтары дьиэ кварталлары бу бааһынай хаһаайыстыбаларга тутан биэрэн наада. Итинник хайаатаххына ити дэриэбинэ быдан сайдар иннэ уонна о хас тыа хаһаайыстыбата бу сүөһү да суох буолан туох кооперация тугунан оҕо аччаан иһэр ити тыа хаһаайыстыба э били тугунан дэриэбинэ например эттэххинэ бары туохха баран иһэллэр уонна бюджет бюджет эрэ үлэһиттэрэ хаалаллар аҕыйах сылынан бу президентнэ суоттаан көрдөххүнэ биир уонча сылынан дэриэбинэ бу кыракый дэриэбинэ дьэ сабылла аалыы оскуолата бүттэ оччоҕуна кини хайдах да гынар уох билин основной сокуон бэйэтэ кэлэн эрэ дии били туох кэннэрэ улуус били региональный диэн курдук арааран эрэллэр диэн мин сурах быһыытынан истиэм просто маннык толкуйдаан көрдөххүнэ итинниккэ уже кыра дэриэбинэлэр барыта хабыллаллар эстии туохтара бараллар да политика он ол оннук курдук уже баран эрэр билиин ол иһин билиин основной тугунан күүс эдэр ыччаты барытын холбоон бу кооперация бу баһылык полностью дэриэбинэни маннык тутан олорон өссө элбээтиннэрэн ол онно оборот таһаар төһөнөн элбэх обороту таһааран да оччонон бу специалистэрин бюджет хамнаһыттан бюджет средний туох хайа билин биэн тыһыынча бытта средний хамнастара морот э туох кэннэрэ биэн төккө тиийэр аха итинник билин тыа хаһаайыстыбата үлэлээтэххинэ среднем аҕыс аччаабыта оҕон тыһыынча хамнастаах буолуон минимум Ити сылтан ылаа үрдээн иһэр, сыана үрдээн иһэр, хамнаһын оннук же атын киэн үрдээн иһэр. Диэн итинник политиканы ыытан хайыахха наада чоҕону. Мин иккини этиэхпин баарым салгыы. То бастатан туран баһылык нэһилиэк баһылыга буолла дии. Үлэтин үлэтин мин чокка көрө сылдьабын сэмилигин үлэлэһэр киһилээхпин Текянов Владимир Одуну нэһилиэгин баһылыга Горный улус. Онно микрополис диэн проект олоххо киллэрэ сылдьабыт сөп. Сразу этиэхпин баарыбын, үчүгэй опыт, практика буоллаҕына атын да улуустарга киллэриэхпит диэн былаанныыбыт. 2021 сылтан саҕалаабыппыт ити проект олоххо киллэрэргэ. Онно туох элбэҕи толкуйдуубут сөп. Урут 100 сыл хайдах олорон кэлбиттэрин да көрдүбүт. 100 сыл хайдах манна бу дойдубутугар олоруохтарын сөбүн көрөбүт буолла дии. Туох тенденциялар, трендер бааллар, туох дьайарын дигин. Ону ити кооперация диэн кырдьык олус наадалаах. Тоҕо диэтэр дьон бииргэ олорон чөбайтык түмсэн биэбитин өйдөһөн, өйөһөн, уонна ким тугу кыайарын хатыырынан туох эрэ продукция таһаарыахтаах. Ону билиҥҥи кэмҥэ дьон эдэр эдэр да дьон уонна тоопсуйанан аҕа хастаах дьон опыттара элбэх, билиилэрэ элбэх. Ол иһин тас дойдуга продукция таһаарарга уже опыт баар. Биһин итэҕэйэбит. Ол иһин кооперацияны булуохтаах. Тонук үлэни ыыта сылдьыбыт, ИЖС игин тематын оҥоро сылдьыбыт. Түлүппен бар дииллэр студия стехайын реклама барыхынньыгар. Алло! Здорово, Дороба. Микроскөччөр Милаш көрөбүн. Сөп истэбит. Түргүн оҕустук. Аан дойду үрдүнэн принцип постулат быраабыла бар. Тыа хаһаайыстыбата аан дойду үрдүнэн мэлдьи ночооттоох буолар. Ону өйдөөн кэһин. Аны туран ити мүөт иҥин туһунан тохтуу. Чэ харах таһаарынан дьэ ити киһим бу саха сиригэр мүөтү туохтаан мүөтү ыган ылан туохтаан дьыл хайдах да тахсыбат дьарыга диибин мен. Холобура ити ити кыысчаан ити Амма кыыһа төрдө мүөтү ыган ылан төһөнү барыһырда, төһөнү нөчөөсүрдэ. Онуттан араскылаатын ууран биэрэ кыахтаах туйен ыйытабыт. Мин иккиспин тока эппэтим, онто этиэҕимсэ. Ага, этэр. Хоруйдан бисер биир. Спейдан этэбин да эппэппин да. Олоро мин быйыл буллаҕына алтыонтан тахха пчела семьяттан тоннаттан таханы хачайдаатым. Тонна 100, тонна 200 курдугу хачайдаатым. Аха, онтукайбын буллаҕына хас биирдии производитель бу үүт буоллун, эт буоллун бэйэтэ сыаналаах дии. Бэйэтэ билэр ким хаска атыылыырын дии. Мин булаана холобура 2 5 мөһөөх, 2 7 мөһөөххө атыылыыбын бэйэм мүөппүн. Холобура, уонна атын даҕаны хайысхата элбэх пчеловодство хэп холобура. Эти забрус буоллун, рамкалар буоллун, прополиха туга дии арааһына хайысханы барытын оҥорон таһаарыахха сөп диэн. Онон бэйэҕит толкуйдаан, ким хайдах смекалката үлэлииринэн, ким төһө элбэх дохуоту аахсыан баҕарарыттан, кыстатара дуу, кыстаппата дуу, хайдах тэринэрэ бэйэтин фантазията. Хайын да? Тохтубул кэлэ алды Иван. Хэп тохтубул кэнтен. Бирге олуң доҕоттор ыраатымаҥ тэйимэн. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибитин салгыыбыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, онон сэргээн көрө олоруҥ. Ити метрополис кэлэр кэм территориятын туһунан кэпсиһирдэ толорбутун иккис өрүтүгэр тохтоон испитиҥини кэпсэһэрдэтирэ. Маннык термитым. Ааспыт нэдиэлэҕэ тыа хаһаайыстыбатын министерствота пресс-туругар кыттыбытым, мен хаҥаска тахха дьибит. Эстиме көрсүппүт. Ону бэйэм хин хаһаайыстыбалары таххан көрөбүн чэ биирдэме. Икки тыһыынча сүүрбэ биир сыллаах эмиэ тахха дьиэттэн Хаҥалас улууһугар араас хаһаайыстыбалары көрбүппүт. Опсайынан проблемата диэн төһө условия бар. Субсидия бэ кыайыллар хаһаайыстыбалар, тэрилтэлэр, кооперативтар игин. Онно сүрүн то проблема үлэһит тиийбэт. Ыччат кэлиэн баарбат дии. Ону туох термидам. Опсайынан тыа сиригэр дьон тахсарыгар ити өй санаа да өттүнэн буолуохтаах, онно то тыа сирин биһи атыннык көрүөхтээхпит. Нуччалыы эттэххэ переосмыслить. Хаҥаттан толкуйдаан көрүөхтээхпит. Тоҕо диэтэр милиҥҥи тыына, милиҥҥи модели уруккунан турар. Биһи урукку азигынан сылдьыбаппыт. Ата биирдэмэ сылдьабыт, конечно. Трактор да бар буолла сылдьаллар тыа сиригэр бу. Но иһин бир киһин тупсаҕас тык олорон баар буолла. Ол иһин буоллаҕына микрорайон курдук эбэһээт баар буолуохтаах. Уонна комплексно көрүөххэ наада. Комплексно көрүөххэ наада. Уонна аҥардас ынах эрэ иитиитэ буолбатах. Араас хайысханнан туох рынок ханнык туохха наадыйарыттан көрөн спростан. Уонна манна эттэххэ эдэр дьонун ынырык били творческай дьон буолахпыт дии дойдубутар ол иһин кинилэргэ араас эйгэҕэ реализуетин реализуйдууругар условия оҥоруохха наада сайдарыгар ата сайдарыгар да реализуйся гынарыгар Хөп, Вера, бэйэҥ тускунан дьиэ кэргэнин туһунан уонна хаһаайыстыбан туһунан кэпсээр. Төһө төбөлөөххүтүй? Биһиги билигин сүүстэн тахха төбөлөөхпүт. Сүүстэн тахха. Аха, биһим биир ыанар ынахтаахпыт. Бэйэбит түөрт ынахтан саҕалаабыппыт. Ийэм Түөрт ынаҕын ылан бараммын. Ити хас сыллаахха? Ити 19 сүрбэ сыллардаахха. Онтон сүрбэ биир сыллардаахха. Онно биһи би ол сахха агростартап диэн билбэппит буоллаа дибит. Биһи борустуой ыал оҕотобут, сүөһүлээхпит. Дьоммуттан сүөһү хаалар. Бу сүөһүнэн тугу гынабытый диэн. Бэйэбит биһи тыа хайысха тугуар үлэлиһиллибиппит технологынан. Уонна бу санаа буллаата туоха администрацияларбыт өйөөбүттэрэ биһигини. Бу эдэр ыччаттар сүөһү ииттэн эрэллэр диэн. Ол ыҥыран ылбыттара, уонна били Агростартап диэн проект, программа баар, онно кыттын диэннэр. Тыа хаһаайыстыбатын специалиспыт кытта мунньахтаан, үчүгэй баатык биһигини ыйан-кэрдэн, докумуоммутугар көмөлөһөн, Минсельхозка сиэтэн аҕалан кыттыбыппыт. Ото ону били иһин биир 10% игин дииллэр дии. Ол хүрбэ аллааха кытта хатааппыт, ол 10 бырыһыаммытын хатаан уйумматахпыт. Тойтоха биир саҥа тэнэн иһэр дьоммут буоллаҕа дии. Бу ынахпытыттан ураты атын туох да суох. Онтон иһин биир баҕалаах киһиэхэ иһин биир табыллар эбит. Ону билигин оттон билиҥҥи туругунан ол сүүстэн тахха төбөлөөхпүт, биһин биир ыанар ынахтаахпыт, 19 ынах уже төрөөн турар. Бу бүгүн ньирэй төрөөтө диэн истим. Бүгүн ньирэй төрөөтө. Туох управлениеларбыт тохтара мунньахтар буолла дии. Кэлэн киирэн көрүөхтэрин иннинэ ынахпыт төрөөбүтэ. Наһаа үчүгэй дии. Кыыс оҕону төрөөбүтэ. Ол кэтэһиилээх ынах оҕото кыыс буолбута. Онон иитэргэ биһини өссө сайдынныннар диэн буолуо дии санаабытым. Үлэ миэстэтин таһааран турар буоллаҕын диэн өссө. Оттон хомойуох иһин үлэ миэстэтин таһаарбытым иһин олохтоох үлэлээбэт. Этэтто эппиттэрэ эһиги хаҥа аныгылыы хотоннооххо это буолла биһи үлэлиэ этибит дииллэр. Биһи хотоммут былыргы, эргэ, тымныы, ону били хаастаах дьоннор үлэлиэхтэрин баҕараллар, ону атахтара тоҥор, ол соһо сылдьан тугары ыыллара дуу, или аныгылыы сылаас сырдык механизированный хотоҥҥо үлэлииллэрэ дуу. Онон ол билигин хотону эккирэтиһэ сылдьабыт, хотон проегын оҥотторо сылдьабыт. Тыылых курдуктар туох эбитэр Ото наһаа хомойо сылдьыбытым хэп чиэн эттэххинэ кистиир суох. Оттон бүгүн хайдаар стимулланным кэпсэтэммин Сахаяна Афанасьевналыын кэпсэтэммин поддержкалыахпыт диэтилэр. Онон бүгүҥҥүттэн спокойно утуйабын дии курдук. Ото ити киһи мин бэйэбин аһаммаппын, мин ынахтарбын аһанабын. Бу үчүгэй баанахтардаахпын, ынырык элбэх төбөлөөхпүн, кыһыҥҥыттан круглогодично ыаналлар. О ынахтарым бу синньээри турук хотоҥҥо хайдах кыстыахтарай? Күн бүгүн синньиир туруктаахтар. Былырыын синньиибитин ремонанан күһүн киирбиппит. Былырыыҥҥыттан проект оҥотторон кытта эмиэ онно эмиэ туох диэн баар дичи проеккын или проверка курдук оҥотторон он экспертиза диэн ол онтукайын хатаан уйуммаппыт 400 тухас эрэ тыһыынча 500 тыһыынча дичэ инник иһин биир нюанстардаах буолар эр онтон онтон толлуока киһи бөрүөт баран иһиэхтээх онтон билиҥҥи турун ити билигин интернет олоҕо дии Например, мин Вера олоҕо диэн телеграм-каналлаахпын. Вот. Аха, онно бүгүн наһаа чуоһунун иһиттим. Туох мин дэриэбинэбит туо буолбат, оҕото буолбатах. Тастын улууспут Покровскайга олорор оҕо миигин сэргээн көрөр үһү. Вера куолаһа наһаа үчүгэй диир. Онно олох манаан олорон көрөр үһү. Ол аата оҕо, кыра оҕо тыа хаһаайыстыбата эмиэ интэриэстээх буоллаҕа дии. Мин оттон билиҥҥи туругунан толкуйдаан көрдөхпүнэ, эдэр ыччат наһаа уһуктан эрэр диэххэ сөп. Хаһаайыстыбатыгар сыстыан баҕарар. Просто кинилэргэ маннык хайда эрэ ким эрэ аһаа ким эрэ сүбэлээн или бу администрация үлэһитэ, например, бу киһи муна-тэнэ сылдьар, үлэтэ суох ыҥыран ылыахха диэн хайыах. Ынах сүөһү диэҥэ киһи толлоро суох. Барыта кэминэн табыллан иһэр. Конечно, ыарахаттардаах, ыарахаттар бааллар, элбэҕи ааспыппыт биһиги, тоҕо биһи биир да техниката суох аҕалаабыппыт. Түрбэ биир сыллаахха Минсельхозка агростаптаакка кыттаммыт ол бастакы сылбыты кыттыбатахпыт, икки сылбыты кыттыбыппыт. Былырыын хотоҥҥо проекка киирсэ киирсиэтэхпит, онтон быйыл хапсыахпыт. Онон киһи саха киһитэ дигинэн санаата адьахай хорсун күүстээх аналаах. Ону биһи сахалар күүстээхпит, ситиһэ оруннахпыта тугу баар ситиһэбит диэн. Ортур хотоҥҥор бэйэҥ сүүрээн көтөҕөн түүннэр күнүстэр. Аха, тоҕо диэххэ, били үлэһиттэр, түөрт үлэһиттэрдээхпит сөп. Кинилэр сарсыардаттан туран үлэлииллэр 5 чаастан. Ону түүннэри ол дьону мин хайда үлэлэтиэхпиний? Мин түүннэри бараммын, пока ол сторож иһин, охранник иһин көрөр, пока оннук туохха тиийэ иликпин. Ол иһин түүннэри бараммын бэйэм көрөбүн, хонтуруоллубун, той тахана билигин төрүөх саҕана турар. Биһиэхэ декабрьтан саҕаланар төрүөх. Онно хаамай күүстээх үлэ наада, кэтэбил, манабыл. Уонна ынах үүтэ тылыгар дииллэр дибит да. Ол Корманы эмиэ үчүгэйдик сайыннарыахха наада диэн хайыыбын. Хөп, Михас, эн саха омугун устуоруйата, култуурата хайысхалаах эмиэ блогу ыытаҕын. Уонна оттон бэйэҥ эмиэ сүөһү ас тэринэҥҥин саҕалаатын, дьон-сэргэ сэҥээриитин ыллыҥ. Ити бэйэн дьоҕус хотон туттуутун, бытта, сип панеллэринэн. Сип панеллэринэн? Сен боруобулаан көрөөрү диэн. Ыччат тоҕо тыа хаһаайыстыбата сыстыбатый диэн мен хааны сүө көрбөтөх киһибин. Уонна бу ити Михаил Мироновтаах бу учуонай уолаттары кытта билсэммин, эдэр уолаттар эмиэ сүбаты сүбэлииллэр. Олох кыаллар диэн баран олох зарядтаан баран ыытаайсатыр. Онон тиийэн мин бу атырдьах ыйыттан саҕалаан тутан хаҕалаабытым. Өй кэлбитин кэннэ туттар өйүппүн уонна шанс кэлин көстүө һуо диэммин бу хаҕалаан барыммын билигин бу 5 сыл аҥара буолан эрэр бу сүөһү сүөһү көрбүтүм. Күннэтэ бэйэм көрөбүн, бэйэм ыыбын уонна бэйэм ниир өттөрөттүм барыта бу хаан да барыта кыаллар эбит дьигинэн. Учтур холборен туохтан аҕалаатын? Тугу да хуох. Тугу да хуох ханааттан. Просто ханааттан саҕалаан баран барар эппин диэн баран кэргэммин кытта а бу бу Вера Вералаах бар ажутум. Онно баран бу харахпын моппут биир туох буолар киһи буолар холобура. Кини ыырын көрөн баран тоҕо хатаммат диэн хандыбын. Тоҕо маны кини атлаама байбахпыты хайдаҕай диэн. Ол онтон билигин сүөһү ииттэн баран санаам олох тосту барда. Былырыҥҥы Мэхээс уонна билиҥҥи Мэхээс олох атын-атын дьоннор булуктаах дии саныыбын. Мин икки түгэҥҥэ тохтуохпун баҕарабын, баһаалыста. Маарын ти уопсай эппитим хайдах өйдүөхпүтүн сөбүй диэн уонна конкретный механизм этиилээхпин сөп. Биһиги буоллаҕына хаччы өлөрөбүт. Быт бюджеты оҥоробут дии, үлэлээммит оҥоробут, сорохтор бюджекка олоробут, бу барыта холобур бюджетка Саха Республикатын хаччытыттан дии. Мин билигин маннык гынабын. Мин эмиэ бюджекка пока олоробун, музейга халайааччы буоллаҕым дии. Олоробун, маҕаһыын киирэн баран, мин бу үлэлээбит хаччыбын ханна ыытан эрэбин диэн көрөбүн. Продуктар лаһарбар. Үппүн көрөбүн. Так, Амурская областка ыытан эрэбиппин диибин. Бу, мөһөх сүбэ хокуойбун. Ол чахчы буоллаа дии. Бу уйутуллахпына, билигин Амурская областка бара. Уурабын, уонна хаха эритэн ылабын. Бу хаха эрин уйутуллахпына, бу буоллаҕына ханнык эрэ КФХ барар, ханнык эрэ атын тэрилтэҕэ барар, ол тэрилтэҕэ мин аймахтарым, аймахтаран аймахтара үлэлииллэр. Ол кинилэр хамнастаналлар. Ол иһин саха иһэрин хаччытын иһигэр хаалларыахха наада диэн. Маҕаһыыҥҥа баран бастаан продукты көрөбөр доруобуйатын көрөбүн. Консерваннах туох диэн. Онтон иккиинэн булаан мин хаччым ханна баран эрэр диэн. Холобура, хомойуох иһин хоро өттүгэр альтернатива хоох иккис туга буоллаҕа дии. Ти фрукты овощи өттүгэр биһи хаччыбытын больный Узбекистаҥҥа ытыларбыт. Мен эһиэхэ этиэм, биир үүт продукцияны манна атылыыр тэрилтэ сылга 8 миллиард доллар. Тас регион. 8 миллиард. Бу үүккэ көрүллэр хаччыттан икки төгүл икки эрэ төгүл 8 миллиардтан икки улуус бюджета. Биһи ону тас дойдуга ыытыларбыт. Бэйэбит оҥорбут хаччыбыт. Ол иһин продукталарбыты көрүөхпүтүн наада. Альтернативата баар да хаха иһин кэннир. Мүөт буоллаҕына холобур мин мүөтү Алтайтан булбакка буолушу бэйэм дьоммут ба. Хаччы киниэхэ тиийэр. Кини нолуок төлүүр, ол нолуоктан бюджет оҥоһуллар. Онно сэргиэ турар буолла. Ол ону өйдөөммүт, биһиги бэйэбит бюджеппитин бэйэбит иһэр хаалларыммыт, өссө халыҥаан биэрэммит уонна ону сөптөөх хайысхаҕа ыытыахпытын наада. Ити биир кыаллар хайысха ити. Ити бара диэтэхпинэ ити хибилин хибигиҥҥит бу киһээттэн дьиэҕэ баран иһэҥҥин сразу көрөҕүн. Эп кыратык ааҕан үс мүнүүтэ буолар. Оны бүттэ. Эп иккис буоллаҕына потенциал. Хаха хэрин потенциала диэн ааттыын били инвестор инвестиция бөкөлөн ааспыта дии үөрэтии туох бары инвестиция киирэхпитин наада диэн. Оны инвестиция киирэр хайдаҕый? Үөһээ сыана үрдүгэ киирэр үчүгэй сыана аҕайаҕар киирэр үчүгэй потенциалын үөрэтэн бакирлэр дии сыана аҕайаҕар бу потенциальный ытыаҕа уонна бу уонча сылынан бачча сыаналаах буолуоҕа диэн саха эрэ билигин манна турар аллара хэп потенциальная зарядна турар дьаһандыбын хэп тоҕо диэтэр аан дойдуга экологический ас туга кэлэн эрэ муодата хаамы эко ас диэн онто биһи сахабыт сирэ аан дойдуга саамы ыраас айылҕалаах уонна бу мүөтү маарын хити хитэр эппэтэ ол туна эмиэ кэлсиппиппит вегетационный период диэн бар бу биһиэхэ олус кылгас үүнээйи ситэн баран бу сиэмэтин ыһар кэмэ ону вегетационный период кылгас паа буолан кини уһараас уоҕун биэрэр. Уохтаах, күүстээх, энергетикалаах, витаминнээх биэрэр уонна витаминин ыһар, ол онтон доруобай аһылык үөскүүр. Ону же биһин ахтар бисииллэр, ону же бу тигээйэлэр таххаллар, мүөттүүллэр, ол иһин витаминэ амтана быдан үчүгэй, салгыы барарга үчүгэй. Ону биһиэхэ туоһулуур панда бар. Панданы мөлүйүөнү дьону көрөллөр де. Мээнэ көрбөттөр кини хайдах асастырын. Кини баай сыаналаах аһыыр диэн көрөллөр. Европаҕа оннук ас суох. Бу биһиги курдук дэлэй эккэ олорботтор. Кореяҕа биир киилэ бэрэбиэркэлиэххин сөп бүгүн интернеккэ киирэҥҥит. Кореяҕа биир киилэ эт 5 тыһыынча кой. Ынах этэ. Бөхөккубайынан. Билэн турар кинилэр кырдык сыаналар үрдүк эрээри уопсай сыанаҕа таһардаххына үс түөрт төгүл үрдүк. Кинилэр эттэрин сыаналар. Ол иһин ити дьон мустубут сиригэр эко-продукт аҕайаан иһэр. Ол ону кэлин биһиги бу билиҥҥи кэмҥэ барахпаккабыт эрэ барытын тутан хааллахпытына, билигин саҕалаатахпытына, сотору кэминэн өссө буусса кэлиэҕэ. Онтон биһи ылсыбакка хаалан хааллахпытына, бу күннэ холлор хотоҕун эрэ мүөттээх эрэ хаалан хааллаҕына, бу тенденция тиийэн кэллэҕинэ, кини бу кинилэр бу сыллата оҥорор 30 тоннаҕыт таах олох бараалыаҕа, манна хаччы баар эбит диэн ахтара, атын дьоннор хайаан да киирэхтэрэ. Хаччы мээнэ ыппат. Хайаан да киирэннэр биһиги Чурапчыбытыр, биһиги Аммабытыр атын эрэйдээх бодолоох дьоннор киирэннэр тигээйи ииттэн, дьиэ туттан, оһох оттон тоҕуоруһа олорор буолан хаалыттарын сөп. Ол эмиэ куттал бар. Тугу дэрдээххин? Ата тох эмиэ бу уон сыл иһигэр практика көрөн баран, короче, били дэримнэ хайдыан наада диэн идеялаах дьаамба. Онно ол туһугар үлэлиин, онно причината туох эбит? Дьонтон тутулуктаах. Дьон хайдыан наада. Очоҕуна били туох да кэлэн тутарын хайыырын иһин наада. Дьон бэйэтэ мустан хайаан маннык үлэлээн сайдыахпытын наада. Иһиттэн хайдыы барыахтаах. Вот ол ол уже ис турук буолла ди өй хана навыктар хача ааҕаһына былааннааһын уонна бу дэримнэ олорон киһи оннук хайдыан сөп. Холобура билин фриланс диэн ити үлэлииллэр хантан баар ханна баар үлэлиэххэ сөп. Тылы эрэ билдиэн. Ол оннук холобура дэримнэҕэ эмиэ интэриэһиргэтэр була чөл сылдьыахтарын баҕараллар була халгыҥҥа дьоннор. Онон такхан олоруохтарын сөп. Оннук били Биһэ түлүпүөн кэлэ дииллэр. Студия стехайын доҕоттор. Алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. Алло. Здорово, үтүө кэһэнэн. Аха, эпирге баргын истэбит туға тилээх хананалах. Мен бу мехаски вопрос берех бара. Байдar четтер шөй поддержкалыр. Сөп. Биһи боллаҕына тыа уулаттара боллаҕына бу бааны хаһаайыстыбаҕа сүөһү көрүөхпүтүн баҕарабыт, сылгы иитиэхпитин баҕарабыт. Онно ити туох муниципальнай өттүнэн поддержката суох дии. Холобур биһи сүөһүтэ суох, сылгыта суох дьоннорго сир от учаастагын биэрбэттэр дии. Хантан эрияҕыный? Мин билигин бэйэм айхалга баарбын үлэлиибин, баахтанна сылдьабын, а так бэйэм Ньурба оройуонуттан Таркаайы нэһилиэгиттэн Ньурба улууһуттан олохтоох. Ону буллаҕын ити ити дьыалатыгар хайдах гыныахха Холобур биһи эдэр дьоннор иитиэхпитин, көрүстүөхпүтүн баҕарабыт даҕаны хайдах даҕаны поддержка суох. Холобур бэйэм мин сааһым эдэр Бэйэм куоракка олоробун да буоллар дэриэбинэҕэ дьонум ийэм олороллор, отум-маһым барыта ийэм бэртим үлэһэбин, онно ити сиирбин сатаан урукку били оттообут сирбин бартын былдьаабыттара администрациялар. Ийэм кыаммат буолан бартын былдьаан ылбыттара, ол кэнниттэн билигин онтукабын сатаан ылар кыаҕым суох. Инне сүбэлиҥ да. Ону хайдах гыныаххай? Ньурбалар иһиттилэр ини дии ити баҕалаах дьон бааллар. Ити сир боппуруоһа олус сытыытык турар эбит эмиэ. Холобура улуус-улуус араас-араастык дьаһанан олороллор. Улуус чааһыгар онно холобура Мэйэ Хаҥаласка үксэ чааһынайдарга бааллар. Уонна дьон кыдьан, кыдьыктыы кыахтара бүтэн оттообот да түгэннэр эмиэ бааллар. Онно сүөһүлэрин эһэн бараннар бу биһи собственностьбыт диэн тутан олороллоро эмиэ бар. Ол боппуруоска эмиэ ити өйдөбүл быһыытынан нэһилиэккэ төттөрү биэриэххэ наада дьаһанныбыт. Бэйэ сири эн бэйэн ыччаттарын дьарыктаммат буоллахтарына бу хаастаах дьоннор ылаҥҥыт сиргитин биэрин диэн. Уонна ону кинилэр субарендаҕа субаренда бу бэйэлэр арендаҕа биэрэллэр. Уһун болдьохтоох арендаҕа биэрэллэр. Кинилэр собственностька биэрбэххэ бу безвозмездный сиргэ биэриэхтэрин сөп диэн. Онтон бэйэн сиргэр кыаллыбат буоллаҕына атын сиргэ эмиэ баран холонон көрүөххэ сөп. Холобура билигин ыччаттары тыа хаһаайыстыбата таһаарыы вакансия да олус элбэх уонна хаһаайыстыбалар, кооперативтэр салайааччы тоһук олорор түгэннэр эмиэ бааллар. Ону холобура бу билигин хаҥатыаххын баар буоллаххына биир-икки сыл таххан кооперативка салайааччыны үлэлиэххэ сөп, эбэтэр ханна эрэ киирэн өссө үлэһитин үлэлээн тыа хаһаайыстыбатын онтон бэйэн сүөһү тардан хайаан тардан булдуту били били ииттэ ылан аҕыйах сүөһүттэн саҕалыахха сөп. Былыр холобура оннук этэ буоллаҕа дии. Эһэбиэскэ ойууска биир-икки төбөлөөх буолаллар. Киирэн амбастан көрөн үөрэтэн киирэн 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 үөрэтэн суох хайдаҕын билэн баран холобура кооперативтэртэн ньирэйи көрдөһөҥ босхо ылыахха сөп. Бу үүккэ барарбыт да. Үүккэ барар улахан туохтан кээбир уон тыһыынча ньирэйи ылыахха сөп. Онон субан сүөһүгэ барыахха сөп. Бу биир сыл туохха откорумка туран аһатан баран дии. Ол этин да барыахха сөп. Эппит эмиэ олус аҕыйах. Хайаан даҕаны эт ылан оҥордоххотуна ол эккит механабар 100% барыаҕа. Быйыл ынах этэ холобура олус аҕай. Убаһа эт элбээтэ, ынах этэ аҕыйах. Сир боппуруоһугар этиэм этэ кырдьык даҕаны оттон Ньурбаҕа эрэ буолбакка, элбэх улууска, нэһилиэккэ сир боппуруоһа турар буолуохтаах. Ону буллаҕына билигин федеральнай сокуон олоххо киирэн, тыа хаһаайыстыбатын аналлаах сири бэйэтин сыалынан-соругунан туттубат буоллаххына, былдьааһын боппуруоһа диэн тиийэн кэллэ. Билигин инструменнара оҥоһуллан, практикаҕа киирэн үлэтэ саҕаланыаҕа. Ол да буоллар, Туох диэн баар уонна крестьянскай фермерскэй хаһаайыстыба статуһун ыллаххына, эн туох да аукциона суох, торгита суох дьаһалтаҕын кытта эбэтэр улууһун дьаһалтатын кытта договор түһэрсэҥҥин тыа хаһаайыстыба иһэрин ограничениета суох ылыаххын сөп. Онтон эн бу физлицо буоллаххына, личнай подсобнай хаһаайыстыбан да суох түгэнигэр икки аҥаар гектартан биир киһи төбөтүгэр онтон элбэҕи киһи атаан ылбат. Ол иһин ити чааһыгар тон дьаһалтаны кытта үлэлэһэн өйүөхтэрэ дии саныыбын. Мин мен дии саныыбын. Хөп, Степан Степанович, эн үлэлиир тоосанан бэҕин билиһиннэр хайда быһылаахтык осаны жаһанан үлэлиир олорон. Мин намга күтүөппүн, китигинчэ талта күтүөттээбитим. Онно где-то 11 сылтан бааһына хаһаайыстыбам тэринэн оҕуруот аһынан үлэлээбитим бас сүүрбэ сыллаахха диэри. Онтон сүүрбэ сыллаахтан уже оҕуруот аһыгар били растительная система обязательно надо. Уустарардаах уустара хан халлаантан кэтэһэҥҥин дохуокка тахабаккын. Миэхэ уустарарым суох этэ. Онтон дьэ буоллун диэн иһин биир үлэлиигин. Киһи инньэ хоту баран иһэр любой туохтан. Киһи, киһи саамай туга ол баар. Онтон сүөһүнэн барыахха диэн сүөһү бары өттүттэн бары бары өттүттэн барыта выгодно иһэр. Только көрүүтэ үлэтэ ынырык ыарахан. Онтон ити тугунан эттэххинэ сир боппуруоһа дьэ билигин боппуруос хайаатылар, ыйыттылар. Иннэ мин этэргэ дылы Намҥа пакеттаах кэлбит киһибин Туох даҕаны хоннор кэлбэт чымадаана хаччылаан кэлбэтэҕим. Ол, ол онно кэлэн бараммын ол бааһына КПХ буолан ИП буолан баран бу администрациябар тиийэн ыйытан сир арендааҕылаан оҕуруотунан үлэлээн уже үлэбээн үлэһиккин көрдөрдөххүнэ бу любой бу улуус да буоллун нэһилиэгин дьоно да буоллун, бу киһи үлэһит диэннэр эйиэхэ утары бараллар, любой дьоннор һэр. Ото таҥнары тардааччылар эмиэ бааллар. Онно ол оннук сир биэрэн хайаан сүөһү, билин сүөһү бу, бу кыс курдук где-то биэһиниккэ ыанардаахпын 110 үстүбэ кыстаан турар. Билин кооперация, кооператив тэрийбитим, хотон туттуохтаахпын, ол онно эмиэ экспертиза бэйэтэ барбытым. Бу наһаа элбэх умары көрдүүллэр эбит дии экспертизат 500 400 диэтим. Мин сүүс где-то сүүстэн дьин төлөөбүтүм. Сүүстэ бэлэхэ региональ региональныйга бу хаха биир бар дии. Ол онно ааһаммын конкурс ааһан ылбытым. Ити этэрин курдук мисерхоз адьаха үлэлиэн баҕарар киһи адьаха стимул биэрэр. Эһи тугунан туох диэхэ сөбүй Баҕан суох буоллаҕына сөп, эйиэхэ бу көмөлөһө көмө баардын да үрдүнэн эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ буолуо. Бу киһим биир хаччыр ылан баран тохтуур диэбиккин. Уонна били үрэҕэдьииллэр, хайыылар уонна администрациялар нүөх-түбүөх буолаллар, исписэлииһи үөҕэллэр, оннук ыарахан тугу да көмөлөспөттөр. Ити любой деревня бар, бу хаха эрэ барыта бар ити. Онто ити сир боппуруоһугар билин эргиэн тиийдэхпинэ, мин бу Намҥа биир да чааһына иһэрим суох. Оттуу сирим суох ээ. Аренда бу чааһынайдарга бу куоракка олорор, ханна эрэ сылдьар, ол сирдэри аренда аламмын оттуубун. Ону август ыйтан где-то среднем август ортото дуу, бүтүүтэ дуу охсуллубатах сири ыйтыыта аҕаан киирэ охсон киирэн баратым. Уонна рулоннаан бараммын тиэйэн ылабын. Даже бу ол антах Намҥа хайаабакка Даркылаахха кэлбитим оҕуруотчуттар сирдэригэр. Уонна ити Хатас, Жатай Паромтан Жатай диэки барыга аакыры онно оттооботтор. Аакыры оттоон киирэн барбыта. Ону кэлэн хаһаайыттары куораттар көрөн олороллор. Кэлэн көрөллөр. Дьэ барытын урулуоннаан баран тиэрин саана дьэ тиийэн кэллэ курзаагынан этте. Это моя земля, 50% оставь диир. Хэттуун бу. Онтон били тугунан көрөҕүн картанан били ким хаһаайына диэн били кадастроварынан баар дии. Ол онон көрөҕүн сирэ суох көстүбэт онно барыта хойутаан көрдөрөр да Миэнэ туга биллибэт. Ким хаһаайынын көстүбэт били открытый курдук көстүбэт. Ол онно эмиэ дьэ кыратык этэргэ уолуктаһан ылааһын абразия бар. Но иһин биир хайдах хыныхын кини кумаатын бу сиргэ быһа бараан биэрэр бу мин сирим бу мантан ол үөккэ дылы диэбит курдук. Дьэ оннук гынан киһи баҕалаах киһи маскыттар. Ити өс хоһооно. Өс хоһооно бар. Бу боппуруоһу хайаабыт киһи иннин ханна тиийэн үлэлиэхин бааран онно киһи үлэлиир любой туунан. Биир түлүбэн истиэххэ? Ыраах эртэлиэлэр. Алло. Алло. Үтүө кэһэн истэбит. Туйаали аңы тарапын хаҥар. Өп. Бұрын тугу сире Өп. Сөп иһиттибит махтал биһи биремит кылгас аханья өйдөтү булаати. Эти өйдөн сир оҥоруутунан эти олус суолталаах сол биһи холобура билигин били Өксөкүлээх Өлөксөй 112 хыланара төрөтөн турар. Бу науканы киллэреммит биһиги сайдыбатахпынна биһи симэлиэбит диир. Ол иһин саҥа идеялар саха интеллигенция суругар барыта саҥа санаалары киллэрии уонна бу туох этэ саҥа технология туһаныыта бу маарын биэрэппитин курдук ынах айаҕар сытар дии. Ол ону мин чуокка биллим, билин сүөһү көрөлөрөммун. Ол иһин эти соҕуруу барарыттым. Соҕуруу арҕаана сылдьаммын Екатеринбурга Свердловскай областка биир роботизированный хотоҥҥо киирэн таҕыстым. Он төһө оттугутуй диибин. Бии боросту это сколько сена диир. Нет у нас сена, это вы сену даете коровам диир. Мы сено не даем диир. Уон ары барыһын, уонча барыһын отуулаллар. Уоннаҕата барыта үүннэри. Сири оҥорон, сенаж, бурдук уонна өссө битэмииннээн оҥорон олордоллор. Уонна биир холобура биһиги ортотунан оппут айылҕабыт биэрэнин көрөн олоробут дии. Бу ардах түспэтэх кэмигэр ити кэнчээрилиир кэһэмэй бу бу бастаан үүнэр бэс ыйын кэмигэр ардах түспэтэҕинэ барыта умайа алар дии оппут. Хитири үүммэт потенциалын таһарбат. Ол кэмҥэ биһи олох бүтэ аалабыт. Оппут быйыл аҕыйах буолар эбит диэн. Айылҕаны көрөн олоробут. Онтон ити олордорбут буолар, холобура, билигин ылан көрдөххүнэ орто биир гааттан биир тонна курдук, чэ балтараа тонна курдук ааҕыахха сөп. Онтон олордор буолаххына онтукаан уон түгүл илбэтиэххэ сөп. Ол иһин сирги ылан оҥоруоххун наада. Онно биир түгэни кылгастык хайанлым. Хайаан даҕаны Институт мерзлотоведения оҥорбут сайтыгар киирэн көрүөххүтүн наада. Онно бу мерзлота картата баар онно. Уонна ханна онно термокарт сутуохту өйдөбүллэр бааллар били мерзлота уула турар сирдэрэ. Ол онно эрэ түбэһэн биэрбэххэ эрэ бааһына оҥостуохха сөп. Хорох сирдэргэ кэпсэтэн. Ол онно ол термокарт сиригэр оҥордоххуна бааһынаҕа аллара барар. Ол ону өйдөөн көрүөххүтүн наада. Сайтка ол карта барыта бар. Биһиэхэ суругунан үгүс элбэх көрөөччүбүт механатын үллэстибит. Олус үчүгэй биэрии, чахчы эдэр ыччат тыһыгар талаһан эрэрэ көстөр. Бүгүн олус өйдөөх ыччаттар түмсүбүттэрин көрөммүт биһиги инникигэ эрэлээхпитин көрдүбүт, биллибит диэбиттэр. Оттон бу маннык холобура эһиги маннык бу хамсыы үлэлии сылдьар дьон сэргэ атын ыччат көҕүлээн туорманы көрсүүлэр тэрээһиннэр игин уопукутун үллэстэр игин балаһааккалар игин Бар бар. Эти ким билии диэн бу манна центр аспыппыт духовный хайди. Биһи бары дьоннорбут хэп. Онно бары төбөлөөхпүт, онно бары функционируйдубут. Онно эффективностьпытын көтөҕүөхпүтүн наада, бэйэбитин кытта үлэлэһэн. Эти бар хаамык манна ключевой проблема. Биһи киһини кытта кэпсэтэн. Тоҕо диэтэххэ бу манна хаччыгын хатаан аахпатаххына бу бизнеһин тохтоон хаалар. Хатаан былааннаабатаххына онтукан тохтуур эмиэ. Ол иһин хаамыы основной инне упор оҥоруохха наада. Билии. Билии. Ол сынтырбыт ким билии диэн ааттаах. Ол онно ытан турардаахпыт тиитэбэҕэ бастаан сайдыы диэн, билин ситим диэн ааттаах тыа сирин эйгэтин культура кииннэригэр оҥорон таһаарталаабыппыт араас туохтарга. Ону кырдьык билии наада дьоҥҥо хөп тыа дьон көрөн истэн үөрэтэн эрэ хайдыыны киллэрэр. Уонна этиэхпин баарабын ааспыт нэдиэлэ бу олох үөһүгэр передачаны алҕас көрөн ылбытым. Онно эдэр дьон тугу гынарын билбэттэр эбит. Аастаах дьон бу вканаҥа көрөр дьон. Ыччат билин нырык тыа иһигэр да Дьокуускай да бэккэ үлэлии сылдьар. Кэмэ кэллэ. Өссө хайдыы киириэҕэ уопсайынан. Ол иһин барыта үчүгэй. Махтанабыт. Киһи өссө даҕаны халгы кэпсэтэ истэ билэ олоруон баҕарар. Онон өссө даҕаны бу курдук түмсэрбит буолар диэн санаалаах биэрибитин түбүктүүбүт. Кэргэн көрбүкүтүгэр махтал. Эһигини көрөн, ыччат дьон эмиэ тыһырга талаһар үксээтин диэн баҕара хаалабыт. Махтал буолун. Айымньылаах үлэни хамнаһар.